Americanor aircraft carrier Abraham Lincoln hoódde yíani Iranor ekkán dronore mariyaré félai diyé dé híndilla hóbor. Yar fore Iranor rajdán Tehranor mazé boro ekkán bazaror mazé oin dóijje dé yíanolla bóliyaré 2000 hañsahasí duandari furi giyói ar kuthi kuthi thiañr malamal ókkol furi giyói dé yíanor babote aijja bidiyór mazé hoiyúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 4 tarík, 2 mac, 2026, aijjar hóboror details. American oddó Iranor dormiyanor mazé goto hoó sátta lóti barabari ókkol soledde. Iranoré attack goríbolla bóli hoiyaré Americanor ziyán niki aircraft carrier Abraham Lincoln hoódde yíanoré Middle East or mazé goto hátta lóti aníyaré aijjé dé. Yíanor mazé zedún niki Iranoré attack goríbolla sóru saman ókkol lage beggún fulfil goríyaré yían ready óiyaré roiyé dé. Yíanolla bóliyaré Iranor torfóttu yó híanoré follow gorár mazé asé, fottí din drone ókkol de façaiyaré yíanoré duróttu ki goré, observe goré. Ar aijja 4 taríkor dé bina thaimor mazé bóle ekkán drone aiyaré bicí hañsahasí aiccé. Yíanoré sáde Americanor navy ye ótfaiyé, ótfanor fore e navy r ottún missile liyaré hámela goríyaré Iranor drone hían félai diyé. Tóile drone hían foijjé dé Arabian Sea hoódde, Arabian Sea r mazé fori giyói dé híndilla Americanor White House ottu coya goijjé ar Al Jazeera hóboror zoriya zana giyé. Yíantu Iranoré ekkán noóile ekkán gozzaf ókkol ói táke, maincé uggúa hoódde uwá, gór foillé sóol uore hoódde uwá. Ar obosta yó híndilla óiye. Goto fori yó Iranor mazé gas leak ónor zoriya becá-becí kuthá háni báñgi giyói, bout zon manúic ókkol moijjé. Híndilla goto háliya yó Iranor rajdán Tehranor mazé acanok oin dóri uçíyaré 2000 hañsahasí duandari ókkol furi giyói. Kintu oin dóronor zoriya manúic hozon lussani yían hoi no fari. Kintu kuror kuror thiañr sáde mal ókkol lussani hoódde híndilla zana giyé. Ar hás goríyaré ziyán niki aijja bina thaimor mazé Iranor drone Americanor navy ye mari félai diyé. Kessú kessú media ókkole lekédde drone hían sáde e aircraft carrier híanoré fúrai dibolla aiccé dé. Zodi itará eti no faitto bóli hámaka mariyaré aircraft carrier hían fúrai dito dé híndilla yó sá gorér. Ar Americanor president office ottu leikké dé, añára Iranor drone hían mariyaré fúrai donor fore Irane añárar loiyaré negotiation goríbolla razi bóli hoiyaré White House post or mazé leikké dé híndilla zana giyé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.